Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna ukjari ngasi sumhausago Tangjabini Nakada taramari suba tangkak amok puduna lakjari mayam ponna taminarase ngasi hiyangai mangani panba yai pharaba Ningthouja numit punil amadi irei makhoi anigi punselei punsemba numitni Ningoloi bimabu magi asengma mayumda mapawiba mahangna thilamlaga mayum maikei panglamdai majawi bimabu mangol arsibat biramba pungja aduni irei mapana makokta nungsinan thabiduna nada yektana leibo yuko ipagi aton nangi borgi yumsida adugane nakubok amadi nanembok anibu nangbu hek pokbiba imai pani khana seba tawgadabani ko Irei makuta pairiba rumal-duna mabidu taithokhlaga makoktu nomli ngaihakki matung nupi mayumdagi kaina thenba laklamba miyoisingsu hankirami nupi mayumlomgi mi chatkraba tung leikaigi leisabi ahum marina achapot puduna changlakli makhoigi romda ireina washroom leithoklakpada leisabi ahum marido phamangduda phaktu tharaga phamduna leirami maso tapli changselaglaga phamungna kana phamladuna siriba mangi khuji khudop leksinga do lauthokpa hauri Jina ireina tawrido uraduna inama kona lawtho khuji ke kado hawjidi hana chakise Helena mok wa akhoi namcha se khupa azama irei ikairap tawi heli ki waduda Jina na mok inama se kair heli yam hejel horno ko salpana inama phazai hamne kaino inama di tishu tidana kari gi kaino mindi masa phajai habada yam haraune akhoi inama se ri ikair sina kaigino inama Irei du tapna phazatamnida aduge ikaini phazai natro akhoi ka kana indom chanang lawrise phazaradi akhoi ka kana indom chanang ne kaishu lawramai khangi phabu phazaradi akhoi ka kadene li chikli ba phaw koi bani as tain the mi ngasi da lakjari ba indom chase nange wa mayam da amta harakino Irei da mo onsinduna salpana indom cha acha bosa silaw sida phamulaw Irei phamung machi duda phamlambadagi hogalakladuna leisabi singandugi manangduda phamli Jina irei ki clutcherna chapliba masamde lawthoraklaga as wa inamagi samsiri kupajama sangsam sangi sidabo ekoi da puna ngawredi kaino ba yarida charamdai sida indom chagi masamda mu thadok biorno ko acha phase chana bamda tawseba ngahak lerdi chakchana mom korani ba mayam chabasa orse Chaki timing nagsale sasa chanar salaw asumna nupi marido achapot singdo jana wari susanari jinana inama nangai khoi homna pangang nangang wasida kokol engaraman aduna ai masak loi talage sida leri singse jinana akhoi ahum masak tagli Helena indamja nangai khoi kakaga jahi kanung sinarake manubi ko edi loi khangeba ado masak dinong te uhaude lesaringida Salpana mo as kadai de kakadai nom chagine photo yengin hairi bako nongma adu kadi chalo ada singangi thormna tikaina haraga ta leini khangaboi nom cha akhoi homna 100 meter race ten therapy city kakhagi room dagi jinana mo inama nangai khoi da buga jahi kanung sinarei no irei kari khumni khangda tumin leiram Helena munglaknara duna indom jaise haidok ningri roi khoida adina teda Jinana mo adudi kai ki haiduk ningje bai khoi de nama akhoi de kem koi gano inama sida lei sing sei inama gina chana chang hang tane Irei ik aga tawduna ngaihak leiraba matuk tapna hairakli noi ka kase ai ganung sinarakti nupi hom de ngangakli irei gi pokhom duda Helena I aseng bai rane nomcha nang haidu ba aseng bai ni Nai kakadi ay nahana masakhangdi ngasi orisina punsiga hanbani nongta su thingnadri mahagai gedi mana yokrabadi khangde hana nopi homdo mamit phatphat ingnaranga wari du dum loishin kirami aduga topic amada wari do change tawrakli jinana inama do de ekenum tangi yanina hoi hango yayi adugura ekoida puse pharam do manbra Inama na ngasi tang uraso thangnaraso hek yingbada leidana mise phaba manba or phataba manba haidana
Iraidu Laishabi Homdagi Wahang Jajat Mayamduda Makok Ngorami. Asingba Komore, Moina Kari Haikeni, Lana Bokom Pirure, Oidabayam Nangwa Miman Kirator Kanbada, Makok Majado Unkairami. Jinana, Kayorganama, Mangduba, Kumo. Irewa Lord Balhaitabagi Hamnabi, Iting Tingna, Mabok Ning the Kanbado, Adum Komnatli. Pawabadi Mali, Ado Isawihana Langwa Mishumali, Belhen Somali. Napi hom ding naraga, Jakmana na Nogli. Nong na Jinana. Inama, Nangam Kangaba. A quida was there, but any man bunny. A dogane, Maggie must have cooked any man but Mabugam Pabani. Inamana Queen Lamina Gandane, Dum Kanglani. A quida boogie bookja. How's it Magidi, a queen hire again? Ire, Jinana, Queen Lamina Bagainaga Palak Baduda, a sada Hina Dabama, Kang Poga Powderly. Asumna Nabi Marido, Nungcthoi, Wari Shanaringai, Kara Aloibi Nabi Machang Laga. Helia, Nungcthoi Puna Kumtabina Roko, no home. Makara Jakjana Bangain Horbani Mayamna. Oh, Mabo Lao, I come go, when I like Minaronoi. Like Minaragini, Ninihana Kumbiramo. Hoi, come, eh. All the Hegum Kibaga, Heli, Nubi Homdudo on Siladona. Inamja, oi, Ania, Jakjatono with our slow, Makada Leori. Asumna Nabi Marido, Punakum Tarakli, Kitchen Damna. Sangoyana Kamdori, no passing do, Nasipunil Gilhong, Bonumini Haidana, Tangjabini Nakada same sari. Pilot, glass to Tankai Mukairaga, Punil the Lansele. Gaino Dana. Who down in Kongdro? Gari down Hiba. Kangagabo, I know Hungidro. Nungsi down in Nungsida. No boy, but could Nene, Magilong, Bonumita, Takdrabaya Hidani. Tanning day, Adumu to Dorgono. Garinone. Nipa, Nasigi no Mercedes, see Takta de Pataba, Aduna Nane and 1,000 Hisi. Pagera Parida, I take was among them. Taking Manuadum Tow, I'm going to taxi the Horano. Here, Nipa, Nangasita out of the Bada, Dung the Ningam the Bayam Lak Anida. Michael na. Me and a tongue tidy, cooked to Kidorge, taking Manangadum Tow. Pilot, Ponil na Hidak to Tawianaba, Magika der to Shilly. Nasino Mita, Nang Sisi Takraba, Amukhana Aiganangane, go Shukonaro, Dinsu dinner. Mamana Batinaso, Tau Hyman Badagi, Ponildo, glass to Piraga, Garagaralo and Takto Kirami. Mamana Bamayamdo, Kopaga Kuradona, Ponil na glass door, Tangatuna Takiba to the Nogli. Atawbana, Adunidana, Nabaisire. Pilot Namo. Aduga sign and Tapoga, ha? Adu Tapadagidi, Nangon Pangal Macham, the Hapa Manina. Siramoiba, Adu Takraso, ha? Hali do Propop Kalak Latana. Kaka, Bokna Jakjana Bala on the highway. No Pado Kitang, Dasin Kivaduda, Wangang Bokado, Tangnayam Lena. Hoi, Lagi Jalamo. A Yaudaso, Noidum Jatogabaduda, I Mokako Litana. Hali do fit Launam Jankre. Kitchen the Jangakli. Bo, Kakado, Lagi Jangamon Hari. What the Bina? Nangapuna Jamina, Yandravan Henangbo, Nankakaduga. Yade Bobo, Magi Mamana Pazabasing Dugane, Party Guide to Torimal. Pazabazaba Mamana sent me Horavani. Masidine, on top Panihi. And you John Pasi, can't get him take Tadeko. Angang Sitak Lamanin, Dorise. Ire the onsen and hung like Liwata Bido. Bima, Nambujak Lana bro. Lam Dima. Lam the D, Bunglak Bangai Kisigo. Hoima. Ngaki Madu, Bonelsa Kitchen a Janglagduna, Makut Masaham Naga, Jack Java Horami. Asum number Kaina Nido, Jack Bijava Lura Bamato, Lady Imung the Gimis Sindoso, Java Mukhawarami. Imung Gitabag in Kalwis in Abani Haitana, Irido, Mukoina Jack Dog Belangari. Aton, Tabak Sing City, Lady Bangang Sing Senane, Marina Lucian Journey. Nangi Potaro Jalo, Nangi Gada, Pazana Potaro, Waramani in a saddle. What did Emma? Yani, pull up a dome, Lucian Minaragi. Yadi, Potaro Jalo, Nangi Gada ne, and Tina Leudo. Jinana, Inama, I quit the Lucian Horagi, Inama didum Potajo, Waramani. Yani, pull up a dome Lucian Minarasi. Ayuadeva. Laiba Mayamdona, Yamandavadagi, Iredo Pilati, Toglaki Kitchendagi. Jana Khali Mokso, Nupado, Rum the Galeram Gajahaina. Leram Nabadi, Manakamina Jung behind a Sukali.
ꯔꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯣꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩ ꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯪꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯆꯦꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯥꯅꯁꯨ ꯕꯣꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯕꯣꯔꯁꯨꯗꯣ ꯃꯉꯥꯏ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯨꯗ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯤ, ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒꯅꯤ ꯃꯨꯛꯈꯥꯏꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯏꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯐꯛꯁꯤ ꯊꯥꯔ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯛꯅꯒ ꯚꯤꯂꯦꯟ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯉꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯇꯨꯝꯖꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯛꯇꯨ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯔꯒ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯛꯂꯛꯂꯕ? ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯇꯨꯝꯃꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯨ ꯁꯨꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯐꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ? ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕꯒ ꯃꯥꯟꯍꯟꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯕꯣ? ꯑꯁ ꯏꯅ ꯏꯀꯥꯕꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯣꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗ꯫ ꯄꯨꯅꯦꯜ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯇꯨꯝꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯄꯨꯅꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯔꯗꯨꯅ, ꯑꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯏꯔꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯒ ꯇꯥꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯋꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯍꯤꯞꯄꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯔꯒ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯌꯨꯒ ꯈꯔꯒ ꯊꯛꯂꯨꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯆꯥꯟꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯅꯈꯥꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯅꯦꯜ ꯅꯈꯥꯡꯗ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ, ꯅꯪ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ? ꯂꯨꯛꯊꯁꯟꯅꯕꯒꯅꯦ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯅꯥꯍꯤ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯨꯗ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯦꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ, ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ, ꯅꯥꯍꯤ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝ ꯆꯪꯉꯒ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯎꯆꯣ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯍꯩꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ, ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯗꯕ꯫ ꯏꯔꯩ ꯄꯨꯅꯦꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏ? ꯑꯅꯧꯕ ꯎꯄꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯦꯗ ꯕꯣꯛꯁ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅ? ꯎꯄꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯔꯩ꯫
ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯈꯟꯖꯔꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ, ꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯀꯩ ꯉꯥꯡꯅꯩꯅꯤ ꯋꯥꯒꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ꯫ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯋꯥꯁꯔꯨꯝꯗꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯅꯤꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯔꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯖꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯗꯤꯑꯦꯝ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯄꯨꯅꯤꯜꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯑꯣꯏ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯗꯤꯑꯦꯝ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯒꯦꯠ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒ ꯌꯥꯝ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯑꯗꯩ ꯅꯪꯅꯒ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯔꯩ ꯀꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ, ꯃꯥꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯊꯦꯝꯈꯤꯗꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯉꯝꯅꯤ ꯉꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯁꯦ, ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯍꯦꯔꯣꯗꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯔꯩ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯈ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯩ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯨꯝꯅꯁꯤ꯫ ꯏꯔꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯂꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯑꯣꯟ ꯃꯑꯣꯟ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯆꯧ ꯑꯔꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇ ꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯈꯜꯂꯁꯅꯨ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯂꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯀꯥꯗ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ꯫ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯃꯛꯄ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯗꯗꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯆꯦꯠꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯤꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯈꯖꯩ ꯊꯛꯇꯨꯗ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯝꯂꯨꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯈꯖꯩ ꯊꯛꯇꯨꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯩ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯜꯂꯤꯗ ꯇꯣꯟ, ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯍꯧꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩ ꯀꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯅꯤꯜꯗꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯋꯣ ꯇꯣꯟ꯫ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ꯫